على من نوى به شيخنا سير النبي وللنبرة الفاتحة إلى حضرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم الدين فنعوذ بالله اهدنا الصراط بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في البلاد، وتنجنا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات جوالي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Matlabun fi syuruti sihhatis shalah. Hari ini pembahasan masalah syarat-syarat sah sembahyang. Jadi syarat sah sembahyang itu kada kawa kada dilaksanakan. Bila kada dilaksanakan kada sah sembahyangnya. Walaupun gawian sembahyangnya secara rukun terlaksana. Jadi rukun lawan syarat sah itu belain. Kalau rukun tuh gawian yang di dalam. Apabila digawi rukun itu sah apabila syarat sahnya dipenuhi. Nah, maka syarat sah ini biasanya cenderung dilaksanakan atau dipenuhi sebelum terlaksana sesuatu gawian tadi. Belum lagi menggawi sembahyang itu syarat sahnya harus dipenuhi dulu supaya sembahyang tadi menjadi sah. Atau sebaliknya bisa juga syarat sahnya dipenuhi, tinggal rukunnya ada sah juga sembahyangnya. Maka syarat sah itu wajib dilaksanakan, rukun itu pun juga wajib dilaksanakan. Nah itu pengertian syarat sah sebenarnya. Ulun baca yang di atas tentulah senyaman sedikit. Ini mau dibaca di bawah ini bisa ada cukup anunya, jadi diringkas aja. Di atas teganal hurufnya. Wa yustaratu dan disyaratkan. Nah, membaca nyaman coba baris ya kana. Wa yustaratu dan disyaratkan li sihhatis shalah supaya sah sembahyang. Pertama, tulisin nomor di bawah ma'rifatu itu pertama atau nomor 1. Ma'rifatu dukhulil waqti, mengetahui masuk waktu. Jadi syarat sah sembahyang pertama kita tahu waktu sudah masuk. Biyaqinin dengan secara yakin. Au ijtihadin atau memang sudah kebiasaan kita. Di antaranya kita melihat jam, atau misalnya kita menggunakan alarm, atau misalnya ada kawan memadahi, atau misalnya kita berisi cara-cara yang tertentu yang menentukan bahwa bila sudah nangka ini masuk waktu. Nah, termasuk bagian dari ijtihad. Jadi meyakinakan masuk waktu itu disuruh meyakinakan masuk waktu. Nah, atau kada yakin masuk waktu 100% kada yakin, tetapi sekurang-kurangnya au galabati dhannin. Nah, 70% keyakinannya masuk waktu. Galabati dhannin ini menduga, ada dugaan masuk waktu walaupun kita kada yakin 100%, cuma ada dugaan. Masalahnya biasanya misal nih caka ibarat Isya, walaupun misalnya kita yang sudah pakai jam, ternyata jam mati, baterainya habis berataan di masjid misalnya.
Cuma kita sudah kebiasaan bila imbah maghrib itu kita membaca Yasin, baca Waqiah, baca Tabarak, sunat Taubah, sunat Hajat misalnya. Bila tuntung itu biasanya masuk waktu Isya sudah. Maka kita kawa menduga walaupun jamnya mati. Cuma kita sudah kawa menduga bila tuntung ini Isya masuk. Nah itu maksudnya dugaan kuat. Atau misalnya dugaan kuat itu kita melihati manusia tetangga kita. Sidin itu bila pina bunyi mandi, berarti tang hari tuh. Bila kadang-kadang tetangga kita tuh mandi, berarti tang hari tuh. Sebab sidin datang di pasar mandi, itu hari-hari. Nah maka kegiatan sidin itu kawa kita jadikan bagian dari usaha kita untuk menentukan waktu sembahyang yang kita gawin ini. Nah, bila kita lihati sidin bertahun-tahun sudah bila sidin datang di pasar mandi itu ajan zuhur sudah dan itu terbukti. Nah misal kita ada jam ya, kalau memang ada jam kan jam lebih kuat lagi. Ini misalnya jamnya mati kita lihati sidin datang jam mandi aja biasanya zuhur aja walaupun kita kada yakin tapi menduga kuat. Nah menduga kuat atau golabatidan ini 75% lah. Nah maka silahkan aja sembahyang. Misalnya fa in shalla, apabila seseorang sembahyang ma'as syakki, nya ragu-ragu masuk waktu atau kada, dan syak ini keraguannya 50% 50% masuk, 50% kada masuk. Nah maka jangan dikarasi, harus sembahyang dulu. Seandainya nya karasi bang sembahyang lam tasihha sholatuhu, sembahyangnya kada sah. Jadi kita ada handphone, telepon kawan. Udah sembahyang johor tuh, kisah-kisah menanggur daripada seorang ada kan waktu. Udah sembahyang johor kita. Sudah aja. Nah, berarti masuk tuh. Ya kalau nah, ini kan alatnya macam-macam. Bilang hendak kita pakai lagi matahari ini. Hari orang kan melihat humbayang ya kalau. Bila humbayang ini lebih panjang dari awak kita, dari badan sesuatu, berarti sampai sudah tengah hari itu. Bila mampas saja hanya pas jam 12 tuh, cagat belum lagi gelincirakan sedikit, bila tak panjang sedikit ini badan nah. Atau tungkat kah, atau tihang kah, atau pohon kah. Bila hambayangnya ini rabahnya ke sini sedikit dan tak panjang daripada ini, nah berarti itu zuhur sudah. Kalau nyanya sedang rabah sini, nah tak. Bila masih sama, masih waktu zuhur nih, bila tak panjang hambayang sedikit pada yang pohon ini, asar sudah. Nah, ini kan gelincir matahari ini kan nih jam 10, jam 11, jam 12. Ini humbayang nih bila tepat di sini ada kelihatan lalu humbayang. Pas di atas ubun-ubun narangnya. Berarti itu jam 12. Tengah hari tepat. Nah, gelincirakan sedikit. Masuk waktu zuhur tuh. Gelincirakan sedikit. Apabila humbayang ini beturun masih rata, masih masuk waktu zuhur. Masuk rata di sini panjang humbayang sama dengan yang dihumbayanginya ini. Kalau nya lebih sedikit humbayang daripada yang dihumbayanginya, nah berarti masuk asar. Itu mun kada hujan. Mun hujan kan kada terpakai ilmunya kayak ini ya kalau. Itu urusan masuk waktu kita harus meyakinakan dulu. Amun masih ragu-ragu, apalagi aku kada yakin dari masuk waktu aja. Nah harus sembahyang dulu. Sebab bila dikarasi, misalnya ragu-ragu kita lah waktu sembahyang tadi nih kita gawe kita karasi. Dalam keadaan ragu-ragu itu kada sah. Sekalinya dasar memang masuk waktu, tetap kada sah. Padahal memang masuk waktu, sekali datang kawan, sudah tadi orang sembayangan jam masuk waktu sudah aja. Nah berarti saja tuh aja kada, tetap pada sah. Karena kita menggawi dalam keadaan ragu-ragu waktu itu. Nah, walaupun kenyataannya memang sudah masuk waktu. Jadi keyakinan kita, namanya yang ianya itu. Satu sudahlah masuk waktu. Wa yustaratu aidan, dan disyaratkan juga yang kedua, ma'rifatul kiblati. Tahu arah kiblat. Mun kada tahu arah kiblat, nah dicari tahu dulu. Kada kawa kita bebarang asal urak-urak saja persahaban. Nah, amun yang sudah di masjid, nih, kan sudah ada kiblatnya ya kalau arahnya. Kada usah mencari lagi mana kiblatnya. Jelas saja sudah.
Ini kisah orang di manakah ya, di perjalanan manakah? Yang kita di kampung sini kan usah mencari kiblat lagi. Musik itu sudah mencugur. Nah, jadi ini hendak kita pakai lagi kita mencari kiblat ini kecuali di perjalanan. Di perjalanan kan ini juga ada juga masjid musalah sudah ya kalau kita tuh singgah biasanya di masjid. Hendak ke Banjar singgahnya di masjid. Jadi hendak ngalih mencari arah kiblat tuh hendak kita pakai lagi sudah. Nah, itu. Kecuali pian yang berlayar misalnya, nah itu perlu ada kompas segala macam. Kalau kita di tengah-tengah hutan, maka pedomannya itu arah barat. Mana arah barat? Nah, sedikit ke arah kanan kiblat tuh. Itu anu pedomannya. Wayajibu, nah syarat sah yang ketiga. Wayajibu dan wajib juga sitrul aurati, menutup aurat. Ada kewapinnya berarti telanjangan sembahyang. Sitrul aurat, menutup aurat. Bisa tirin dengan penutup. Tohirin yang suci. Mubahin yang boleh digunakan. Jadi aurat laki-laki sembahyang ninto di atas pusat, di bawah rintuhut. Jadi boleh kada berbaju. Kalau pampir muslim orang sembahyang di masjid kada berbaju, jangan disambat, ada salah orang. Kita yang menyambat yang salah. Untuk kada berbaju sembahyang aja. Bapak ngurusi urusan orang. Amun orang bercawat sembahyang nah hanya ram. Bisa nak ini kita ya kalau. Amun nyingkit kada berbaju aja kada apa-apa. Bagus ya di rumah diamalkan sekali ya kalau. Amalakan yang sah ini nah bagus nah gitu sekali, cuma jangan diulah wiritan supaya kita tahu bahwa yang ini sah aja bagus gitu. Jadi sekali samustawa terus ilmu tuh bagus juga digunakan walaupun ini minimal di kita bahkan gak ada baju sembahyang. Amalakan yang sah ini nah sekurang-kurangnya nah itu, tapi jangan diulah wiritan. Di atas pusat sedikit, berarti pusat kada kelihatan. Pintu hut kada kelihatan. Atau laki-laki. Nah, kalau bini-bini yang terbuka itu muha lawan dua tapak tangan. Dua tapak tangan ini di atasnya di bawahnya terbuka. Itu bini-bini. Di atasnya boleh kelihatan, di bawahnya boleh kelihatan. Cuma tapak tangan aja. Kalau sudah takap pegelangan tangan ini aurat. Makanya munnya kita kada ada baka kait di sini. Ini ada kait terus ini loh. Nah, kaitnya tajin. Bila nyata ulur ke ini kelihatan pegelangan. Waktu yang mengangkat ke ini kah misalnya sembahyang. Ini kada sah sembahyangnya karena terbuka aurat. Maka orang bahari itu ada baka kait ya Allah sini. Nah, wah ini pian bisa ada yang kada baka kait mukana. Jadi ada boleh kelihatan pagalangan tangan ini nah. Yang boleh kelihatan tuh dua tapak tangan, bukan pagalangan tangan. Nah itu. Nah termasuk juga bagian muha tuh cacantung untuk bini-bini nah. Ini cacantung yang apa nih? Rambut yang panjang ini. Ini kada boleh kelihatan juga. Ini bagian yang kada yang wajib tertutup. Yang cacantung ini nih. Rambut. Nah itu jelas saja itulah menutup aurat ya Allah. Apabila kita betapih tapi kada bersalawar, jadi antoy yang seperanakan itu. Nah babaju bakopiah tapi kada bersalawar, bercawat kada bersalawar kada, cuma betapih tah kasembahyang saja ada apa-apa. Kelihatan coba tuh sujud ya, seperanakan ujar. Yang melihat yang menyinguk yang salah. Kenapa? Berarti menjinguk aja, menjinguk. Ada apa? Ada masalah. Nah, urusannya di bawah bang. Yang naran aurat itu pandangan dari samping, dari depan, dari belakang, bukan dari bawah. Naran aurat pandangannya itu nah, bukan dari bawah. Ada aja kelihatan bener aja, gondol bener aja. Persis sudah kelihatan aja aurat sujud ya. Ada apa-apa nih tuh walaupun waktu sujud kelihatan. Yang penting waktu sidin berdiri dan waktu antu tuh tertutup aja. Kelihatan tuh karena kita yang menjinguk. Nah itu aja.
Cuma bagus juga bang besalur panjang, tetapi bagamis kalau bersupan juga maka bersurban maka bagamis. Tapi salah war handap aja di dalam pas harta bersepeda motor, pas hendak menunggang kelihatan paha ya kalau nah bersupan juga. Wayajibu, nah itu masalah nutup aurat jelas sudahlah. Wayajibu dan wajib juga salah satu syarat sah sembahyang nih. Rab'un najasati, menghilangkan najis. Rab'un najasati, menghilangkan najis. Minas saubi, dari baju yang kita gunakan sembahyang. Baju itu dibawa sembahyang, maka baju itu wajib bersih dari najis. Wal badani, badan. Wal makani, dan tempat. Nah jadi baju, badan, tempat ini tempat kita sembahyang. Mana batasan tempat? Batasannya adalah apa yang tersentuh ketika kita melakukan aktivitas sembahyang, itu tempat. Kalaunya di ujung pasahapan, kita sujud kada tersantok dahi ujung pasahapan aja, kenal tahi ayam misalnya di situ. Tapi di ujung pasahapan kita yang bersujud kada tersantok, kada takana atau nah, itu kada apa-apa. Tapi mau kita cager sujud takana, nah berarti tempat narannya tak tersentuh aja kita. Nah. Atau di bawah pasahapan juga, pas di pasujudan. Tapi karing, ada basah, ada apa juga. Ini banyak cacak segala macam nih. Andak plastik dulu, andak pasahapan, ada apa-apa. Asal catatannya karing, jangan basah. Amun basahnya rasap ke atas pasahapan, lalu benajis lah di atas pasahapan. Nah. Misalnya darurat bang, ini basah aja. Ada tempat lain lagi, ya plastik dulu andaknya pasahapan, biar basah ada apa-apa. Karenanya kada rasap ke atas. Ya kalau, jadi mudah aja kita jangan yang mengalih-alih. Ini bisa kada sembahyang gara-gara benajis baju nah aja, igat nah aja. Padahal belum tentu igat najis ninto memang kotor, tapi kada semua kotor itu najis. Ya kalau belicak sedikit aja kada jadi sembahyang. Baju kada lagi aku nabi sini licak aja ya sembahyang. Padahal licak itu belum tentu najis. Licak bekas tanah aja. Ada apa dibawa sembahyang itu? Baju bekas ulinya bagi dibingkil misalnya, bawa sembahyang ada apa-apa? Karena uli itu lain najis juga. Ini mun darurat ya kalau mun darurat yang bagusnya nih, itu kan bagusnya baju itu bersih, minyak harum segala macam. Ini kan kesannya yang di tengah gunung mana kaya kalau atau waktu kada sempat lagi karena gawian sibuk segala macam. Nah, ayo itu. Nah, sedangkan paharatan sambahyang misalnya gugur teh cacak, itu dilihati dulu. Kalau teh cacaknya karing, kawat jadi katik langsung. Gugur katik, tabuat ke kantong kawan. Jadi jak kawan apa ini dilihati teh cacak. Nah, ambil. Tahu akan pulang kah orang tadi? Nah, tuh. Ambil boleh aja, asal jangan terlalu banyak gerakannya. Perlahan-lahan jatak satu, berdiam dulu. Kalau ingat dua jari aja mencari-cari ada apa-apa. Biar bergerak-gerak dua jari ini mencari cacaknya ada masalah. Asal jangan angka ini bergerak nah. Kalau bergerak angka ini nah sampai 3 kali itu batal sembahyangnya. Kalau ingat jarinya aja masih bergerak biar 1000 kali ada masalah. Mencari tai cacaknya jarinya nih dapat nah aja. Untung karing aja. Karing ada apa-apa. Langsung buang. Tapi walaupun karing gak ada apa-apa mendiganakan tetap juga membatalkan sembahyang. Tapi langsung dikibah aja kita. Namun basah bang, dikatik berikitnya. Nah, paksa kita batal sembahyang. Munnya basah. Jadi basah dengan karing itu berbeda. Kalau karing dimaafkan. Itu kalaunya najis lah. Kalaunya najis yang saya cacak tadi. Amun darah bang,
Nah, ini perinciannya darah. Najis toh itu. Apabila darahnya masih sedikit dan ngalih dibuangi karena timbul di diri seorang. Kayak ibaratnya tuh bekas luka di hilin tuhut. Gara-gara bawa sujud, bawa rukuk, takuyak sedikit ya kalau berdarah. Nah, lihat ya darahnya, mun darahnya kada seimbir-imbir, ada apa-apa, dimaafkan aja. Amun yang beimbir-imbir maka bawa ke rumah sakit tigarnya tuh. Amun yang sedikit saja ada apa-apa. Batas sedikit dinto kayak apa? Duit harga bahari binggul guru menyambat bahari. Oh, ini binggul kada ada lagi. Duit harga yang 500-an wah ini nah. Bulat loh gitu lah. Apabila edaran darahnya sedikit sekeliling itu aja itu sedikit masih. Tapi kalau mau kayak tutup cangkir kayak ini banyak sudah tuh darahnya. Maka bila banyak batal sembahyangnya. Tapi kalau masih yang ingat bulatan ini aja nah, edaran darahnya sedikit, ada bapak dimaafkan aja. Kalau masih berdarah, bakasiku berdarah, maksudnya kan masih sedikit ini aja, ada apa dimaafkan. Nah, jadi baju, badan, tempat wajib bersih dari najis. Kalau berapa sudah nih toh? 4 kah? 5 kah sudah? Apa tadinya wajib hafal mang. Tahu waktu masuk, Mbah Ninto pulang, tahu arah kiblat, menutup aurat. 3 leh. Mbah Ninto hanyar menghilangkan najis dari badan, tempat dan pakaian. 4 loh. 4. Nah, ini 4 aja hanyar. Nah, di bawahnya itu nah paling bawah sama sekali. Masih di halaman 23 juga paling bawah. Zada ba'duhum. Menambah para ulama yang lain bukan hanya 4, ada tambahannya lagi. Nah, ini sini 4 ini meringkas karena bisa aja sini kena yang membacakan menambahi. Nah, zada ba'duhum, sebagian ulama menambahkan. Jadi bukan hanya 4. Yang kelima apa? Taharatul hadasain. Suci dari 2 hadas. Nah, jadi mun belum baudu ada sah sembahyang. Atau baudu juga sudah 3 kali lagi baudu, tapi belum mandi wajib. Belum mandi wajib kada ingat. Lu sudah yang Allahu Akbar maka jadi imam, astagfirullahaladzim ya. Nah, maka sembahyang Jumat pulang. Nah, paksa imam yang di belakang mengganti seorang keluar. Kenapa? Belum mandi wajib. Nah, viral tuh bisa menggait itu. Hari Jumat sempat imamnya kada mandi wajib kada ingat tuh nah. Nah, ini bisa kada ingat pian tuh. Keasikan. Nah, jadi wajib orang yang sembahyang ini suci dari hadas besar dan suci dari hadas kecil. Baudo sudah, mandi wajib sudah, baik laki-laki maupun perempuan. Nah, bila inya junub, bila inya berhadas besar, mandi wajib. Bila inya berhadas kecil, baudo. Nah, itu jelas lah. Jadi itu termasuk syarat sahnya narannya. Jadi ada orang sembahyang bagus bacaannya, gerakannya betumaninah bagus sempurna, hafalannya bagus panjang, tapi sekalinya kedingat baudo bahasa tuh. Kedingat baudo bahasa. Yang bagus tuh kada dihitung lagi. Nah, inilah ujar ulama tasawuf, apapun itu pamulaan itu bertaubat, bebersih. Amal kita yang bagus-bagus kayak apa aja bagusnya, kalau belum didahului oleh taubat kada diterima Tuhan. Tadi membaca Quran tamat 30 juz, tadi menggawi ini menggawi itu kebaikan berataan tuh, tapi belum bertaubat. Ada gawian kita yang kada bagus kada ditaubati. Nah, kayak ini modelnya. Tapi yang kita takutkan itu baudo sudah, mandi wajib sudah. Ya kalau bagus sembahyangnya, hendak salam put kita kantor. Nah, takutan juga kita nak itu. Nah, apa nih ujar ulama? Sama gawiannya bagus, akhlaknya bagus, ketika hendak meninggal dunia malacong iman. Itu tadi put tekan kada aku ada menahan aja. Tuh menahan aja kada tadi entah keluar juga aja. Put jahan keluar ke awal kita menentukan. Hati-hati benar. Masalahnya tak kadang-kadang ruang murid tuh ngalih juri atur. Ya kalau ditahani kayaknya malahnya hendak keluar. Nah, jadi kada kau ditangguh. Kalau kita kadang membaca ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnul khatimah ke 5 waktu. Karena kita kada tahu nasib ya kalau
Nah, pertama yang kelima tadilah bersih dari hadas kecil dan hadas besar. Lalu yang keenam wal ilmu bi fardhatis shalah, mengetahui fardu-fardu sembahyang. Mengetahui fardu-fardu sembahyang. Amun dalam pekerjaan sembahyang kita kada tahu, masuk kada tahu nih ditakoni orang. Baca Fatihah tuh apa hukumnya cil ya? Mun parasa aku sunat bang. Masalahnya aku bahari belajar nang kayak itu. Nah, bujurkah salah kan salah lo kok. Maka sidin menggawi hari-hari sembahyang. Ada sah sembahyangnya tuh. Karena kada tahu sidin mana yang wajib. Nah, yang wajib kada tahu. Tato sudah. Jadi penting mana kita hafal rukun sembahyang 13 saja. Hafal. Atau tahu juga tetapi wa an la ya'taqida fardan min furudiha sunnatan. Inya kada meyakini akan sebuah fardu nintu sunat. Inya tahu bahwa Fatihah itu wajib fardu rukun tahu tapi diyakininya sunat. Takaji ilmu apa kasih ini nih. Ujarnya rukun tuh pas sunat jut tahulah aja padahal wajib lo kok rukun itu termasuk rukun bang sunat tuh jangan ada berukun aja langsung sujud saja kan bait tidak langsung sujud ya imbah yang baca surah langsung sujud kalau bisa berukun ada apa aja. Nah ini kan menyalahi orang nih. Nah maka sembahyang yang gawe tadi kada sah karena apa ma'iti katakan yang kada bujur. Nah jadi penting juga etikat ini bujur. Wajtinabu mubtilatiha, menjauhi pembatal-pembatal sembahyang. Nyatai ya kalau pembatal sembahyang ini ada di berikutnya sini. Nah, bila tagawi pembatal sembahyang, otomatis kada sah sembahyangnya. Berapa sudah? 4 tambah 4, 5, 6, 7, 8. Nah, 8 loh kan? 8. Kenapa mun membaca jadi kita kandal bertambah pulang tuh. Wa amma syurutu wujubiha, adapun syarat-syarat wajib sembahyang pasittatun 6. Jadi orang ini bila ada di dirinya nang 6 nih maka wajibnya sembahyang. Bila kada ada salah satu yang 6 ini boleh kada sembahyang. Ada apa-apa jangan digeduhi. Pertama al-Islam. Nah, mun kada sembahyang, siapa taunya lain Islam. Ya kalau? Jadi kada usah kita di pasar tuh. Ayo sembahyang, jangan di pasar. Lah, yang disuruh tuh di rumah seorang. Ayo sembahyang karena kita tahu bini ini Islam, anak ini Islam. Ya kalau? Mun di pasar jangan. Wal bulugu balik. Arti balik sampai umurnya. Kalau ciri-ciri laki-laki balik keluar spermi. Nah, sperma aja kita keluar. Kalau perempuan balik pernah haid sekali sudah balik sudah. Itu cirinya. Apabila umurnya di atas 9 tahun bebinian ada haid memenuhi syarat-syarat haid balik sudah. Kalau laki-laki bisa umur 10 tahun, 11 tahun, keluar yang banyumani, balik sudah. Nah maka orang ini wajib sembahyang. Oh laki-laki kada pernah keluar mani, bini-bini belum haid, tapi umur sudah 15 tahun, dihukumi balik juga. Umur sudah 15 tahun. Nah itu. Amun ulun pangjah berapa umur pian salawi nyata sudah mun salawi nyata sudah wal aqlu bakal. Nah jadi ada orang kada sembahyang kenapa akalnya kurang kenapa Pak sembahyang harus dikarasi sidin orang sembahyang subuh 2 rakaat sidin 4 rakaat dikarasi bujur aku sidin. Nah kada usah dikarasi artinya dasar bujur sidin kada wajib sembahyang akalnya kurang. Wan naqa'u minal haidi wan nifas. Nah, orang yang sudah bersih dari haid dan nifas wajib sembahyang. Ternyata masih belum bersih dari haid dan nifas haram sembahyang. Ada boleh orang yang belum bersih haid dan nifasnya sembahyang.
Ada boleh malah haram hukumnya. Ada aku takutan aja persembahyang aja. Tapi haid haram. Wa bulugud da'wati sampai ka diri orang tersebut dakwah. Mun kita ini berdiam di tengah-tengah kota ini jelas saya sampai sudah. Arti sampai dakwah ini mendengar aja tuh orang pengajian. Kita ini laki-laki sebagai suami, bini ustazah, berarti kan Allah pada sampai lagi dakwah itu ya kalau atau sebaliknya laki ustaz walaupun bini kepala suku tapi sampai dakwah sudah tuh yang arti kada sampai dakwah ini kayak Tarsan tuh nah ada kulupian yang berdiam yang di gunung nah, ya kalau hendak ke tempat situ pian melalui beberapa buah gunung hutan segala macam persawahan punya jarang tetap manusia di situ. Nah ini tuh kada datang ibarat sidin untuk menutup aurat kada kah? Ada papa tuh kena kada sampai dakwah ke situ. Siapa ada penceramah ke situ? Kadadanya sidin lahir di situ seorangan dihadagu oleh buah warik. Ada tahu kisahnya? Nah maka wajibkah orang tuh sembahyang? Ada wajib. Jadi mempian pangulir sembahyang bagian naik ke gunung sana sudah. Padang gunung sana tuh mah. Kau kali ada wajib jumahat kalau segala macam tuh. Tapi karena sudah pian terlanjur tahu sembahyang nah wajib pang. Karena kalau ada terlanjur tahu sudah. Cuma ada wajib lagi sembahyang Jumat mempian beguan ada gunung sana tuh nah. Punya sakilan lagi aras. Anunya tuh nah. Wa salamatul hawas panca indranya selamat sihat kita. Nya ada orang mulai lagi lahir mata ada melihat, telinga ada mendengar, dua nintuh aja nah. Ada di orang nintuh, ada sampai dakwah kayak apa kita menyampaikan malah jari secara bodoh kayak apa? Nya kada mendengar. Bakuriak pakai mikrofon kada mendengar juga nya. Dan bukan hanya kada mendengar, ada melihat juga. Nah, dua nintuh aja bila kada ada di diri seseorang, nya kada diwajibkan lagi. Memang berdiam di tengah-tengah kota tuh. Namun kita ini kan mata kan melihat, biar tutulian tapi mata melihat kawah jadi isyarat, atau mata picak tapi mendengar, nah kawah sampai dakwah. Tapi mungkin keduanya kadang ngalih. Nah itu maksud salamatul hawas itu. Wallahu a'lam. Itu gimana? كما ترى في بلاطس الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العاطي الصاحب الراتب وشيخ علي بن عبد الله برسوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العاطي وصولهم وفرعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا عسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه